Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie BL de Hard Killers basados en el libro. ¿Qué te preocupa tanto? ¿Por qué? ¿Te está tratando mal? ¿Nunca te he preguntado cómo terminaron juntos? ¿Es una relación real o solo un plan para romperte el corazón? ¿Qué pregunta debo responder primero? Cualquier pregunta servirá. Simplemente escoge una y respóndela ya. El estilo era relajado. No apagó la motocicleta ni se bajó de ella. Por suerte había un gran árbol frente a la casa de Khan que le daba algo de sombra. El lugar donde estacionó para dejar a su amigo estaba debajo del árbol, por lo que la zona donde estaban hablando no era demasiado calurosa. Es bueno para mí estamos juntos porque realmente nos queremos. No hay dolor de corazón de por medio. Planeo estar con él hasta que tengamos 80 años. Lo veo de esa manera. Pero cuando estamos solo, él es muy amable, ¿sabes? Probablemente no lo creas. Como ayer, le dije que me dolía el pie y la pierna y fue a buscar un medicamento para darme masajes. Kane arcó una ceja, Fadel, gentil, pero ¿por qué sorprenderse así? Dado que su rostro dulce parecía normalmente suave, era posible que se volviera sádico cuando estaba solas con él. El problema era, ¿realmente te gusta? Eh, sí, me gusta mucho, y nunca he tenido novio. No sé si es una tontería pensar que tenía un amante o no. Pero nunca me ha dejado ir a su casa. Además, los viernes, cuando cierra la tienda para hacer recados, ni siquiera me dice qué va a hacer. Khan respiró profundamente. Pensó que el hecho de que Fadel no quisiera contarle a su amigo lo que estaba haciendo probablemente se debía a que estaba fuera, cumpliendo con su trabajo principal como asesino. Ya había planeado seguir a Bison, pero no quería arrastrar a Style a esto. Al final, solo pudo consolar a su amigo. Se va con Bison. ¿Cómo podría tener un amante? Estás siendo tonto, Style, muy tonto. Solo ten cuidado de no ser abandonado. Style hizo un puchero con desagrado, indicándole a su amigo que se fuera porque no tenía nada más que decir. Khan le dio una palmada en el hombro a su amigo con una mano fuerte. Me voy a abrir la tienda ahora. Conduce con cuidado y no pienses demasiado, Style. Sí, supongo que pienso demasiado. No pensaré nada ahora. No pensaré nada, ¿eh? Sí, claro. Style no pudo dejar de pensar demasiado en Fadel hasta que no pudo dormir. Además, hoy Fadel le dijo específicamente que no fuera a su casa se volverían a encontrar el sábado. Si preguntas qué día es hoy, qué otra cosa podría ser si no un viernes problemático, la hamburguesería está cerrada y en este momento esta ya acaba de terminar de trabajar en el taller de reparación de automóviles. Ni siquiera sabía en qué estaba pensando. Después de terminar el trabajo, terminó deambulando por el vecindario de Fadel. Sabía cuál era la casa de Fadel porque solía pasar corriendo cuando el otro regresaba a casa. Sin embargo, nunca había recibido permiso para entrar. A pesar de que tenía una relación, a él todavía no le habían permitido entrar. Esto le hizo sentir que Fadel tenía secretos que le ocultaba y parecía que cuanto más intentaba ocultar Fadel, más crecía la curiosidad de Style. Style se escondió y observó en silencio vio que el auto que usaban Fadel y Bison todavía estaba estacionado en el estacionamiento, mientras que dentro de la casa parecía que había alguien, ya que el compresor de aire todavía estaba funcionando. No dijeron que iban a salir de la ciudad, y es de noche, ¿por qué siguen en la casa? Antes de que su curiosidad pudiera disiparse, Stai vio a la alta figura de Fadel saliendo, el otro vestía de manera diferente a como lo recordaba. Fadel vestía todo de negro. Su cabello estaba despeinado con un flequillo que le cubría la cara, lo que le daba un aspecto misterioso. Pero después de que Fadel saliera, Bison con un aspecto extraño siguió de cerca a su hermano. Normalmente Bison se veía lindo con ropa colorida. Aunque no era muy bueno sonriendo, no se veía tan malhumorado como ahora. Bison también vestía ropa negra. Los dos hermanos parecían estar de luto por alguien. Después de que Fadel y Bison salieran de la casa, se subieron al mismo auto, con Bison al volante. En un abrir y cerrar de ojos, el auto salió del estacionamiento. Estáis se bajó el casco. Tanto él como su padre eran aficionados a los coches, así que en su casa había varios coches y motos grandes en su colección. Hoy eligió una de las motos grandes como su medio de transporte. Pasó a toda velocidad detrás del coche de Fadel y Bison, sin que Style se diera cuenta de que otro coche perteneciente a Khan lo seguía. El destino de Fadel y Bison era un restaurante Puck. Aparcaron hasta que pasaron las nueve. Bison salió primero del coche, llevándose una mochila. Cuando Bison salió, Fadel también salió del coche. Los dos hermanos entraron en el restaurante sin intercambiar una palabra. Estal siguió observándolo sus instintos lo advertían que algo no iba bien en esa situación.